Tapi karena banyak yang diingatkan, Yasin itu rancak benar sesat. Karena kebanyakannya bila hafalan itu dimuntung, kita kada berpikir lagi. Dimuntung sesat pian, salah ditagur, kada ingat lagi tuh pian. Tapi bila hafalan dasar diingatkan tah, dasar ingat kita nah bila kita baca itu nah seakan-akan ada tulisannya, nah itu jarang sesat. Tuh. Surahnya tadi Al-Kafirun lawan Qul huwallahu ahad. Nah, hendak yang lain bolehlah, boleh selama surah itu masih andakannya di dalam Quran. Amun surah itu andakan di dalam Injil kada boleh. Surah apa misalnya di dalam Injil kada di dalam Quran, nah itu kada boleh. Bila surah masih andakannya di dalam Quran boleh aja. Karena Quran yang dibaca waktu kita berdiri dan waktu sembahyang itu lebih gonal pahalanya daripada yang berduduk. Nah, kebalikannya ya, anuk seterusnya yang Quran dibaca waktu kita berwudu lebih ganal pahalanya daripada kita kada berwudu. Ya Allah, boleh. Yang menolong kita untuk kawa menggawi tahajud. Pertama semalam siangnya guring dulu. Yalah. Kedua jangan tapi banyak menggawi dosa waktu siang. Jar Guru Bahari, bila orang banyak dosa di waktu siang, jangan harap malam kau bangun. Yang selanjutnya tarku kasratil akli, jangan tapi banyak makan. Mbah maghrib Mbah Isya makan talo piring, nyata sudah guring taliur, bangun ke hadapan. Nah malam biasanya kada kau bangun dak. Nah. Jadi yang nyata dulu hendak bangun tengah malam, hendak bangun kalau bangun tah. Pertama niatnya kuat, niat yang kuat. Hendak bangun. Di antaranya bangun guring song-songi. Amun guring jam 1, nyata ya ada bangun. Ya aja. Berhuruf siang dan malam, siang kada sing malam kada sing guringan. Siang guring aja. Yang selanjutnya imbah niat kuat tuh kan apa? Minta garakah lawan orang yang patuh bangun ya, kalau lawan mamakah abahkah yang pembangun. Alarm banyaki kada ketahan sabuting. Rampang talo alarm. Ya Allah. Yang selanjutnya dikarasi amun imbah banyak kayak alarm 10 alarm berbunyi mati kadanya kalau bangun nah tuh ya setarang juga jenak nah babu sholatil jamaati, ini bab menjelaskan masalah sembahyang jamaah, sembahyang berjamaah. Nah, di sini kita akan membahas imamnya di atas sumur, makmumnya di bawah sumur, sah ya kah? Bimaman. Nah, itu tak. Imamnya seberang sini, di tengahnya sungai, di seberangnya makmumnya, sah aja kah? Nah, itu karena kita bahas masalah itu. Sungai berbahaya pulang sungainya. Al-jama'atu lughatan, makna jamaah menurut bahasa Arab adalah ta'ifah, artinya kumpulan. Wa minhu, dari makna kumpulan itu qauluhu ta'ala, yaitu perkataan firman Allah Ta'ala, faltakum ta'ifatun minhum ma'ak,
maka hendaklah berdiri satu kumpulan dari mereka beserta engkau. Nah, artinya kumpulan. Wa kadzalika qauluhu, dan begitu juga firman Allah taala, wa ta'ifatum minal ladzina ma'ak, dan satu kumpulan dari orang-orang yang beserta engkau. Wa syar'an, adapun makna jamaah menurut syariat, rabtu salatil ma'mumi bi salatil imami, mengikat sembahyangnya makmum dengan sembahyangnya imam. Artinya mengikat sembahyangnya makmum dengan sembahyangnya imam. Wa aqalluha, dan paling sedikitnya jamaah itu imamun wa makmumun. Nah, itu imam lawan makmum. Paling sedikitnya imam lawan makmum. Rancak ulun subuh nih, bakar amat anu langgar kita nih. Mbak diteliti subuh tuh pian ulun datang lawan kaum aja. Berdua nih lawan kaum imbas salam aro dua sab sekalinya. Harap yo langgar kita nih julun bakar amat deh. Rupanya kadeda ya. Tawaduan beritaan kada takut anu indah jadi imano, kalau dipuji jadi imam song-song ya Allah. Lalu imbas sudah ada imam mangkat takbir, lalu masukkan orangnya. Imam ini kan dimelihat juga rencak. Imbah di salam dua sab setengah sekalinya. Oh majulan, alhamdulillah bakar amat kita nih. Inya ngaran beimaman, ngaran berjamaah ini kan perkumpulan, mengumpulkan orang-orang. Ngaran mengumpulkan orang-orang tuh ada yang macam-macamnya, macam-macam ya lah. Ada makmumnya nangka itu teh. Ada langgar ngalih mencari imam. Ada langgar ngalih mencari makmum. Imam aja beritaan memborong sidin. Mulai orang mayat leh adzan sidin. Yahyu qayyum sidin. Qomat sidin, imam hidin, buirit hidin, ya arhamar rahimin hidin, bulik sorangan pulang hidin, padihnya hidin, masuk surga sorangan juga hidin. Masya Allah. Ada juga nak itu, ada juga yang ngalih mencari imam, banyak makmumnya, ulun lagi sekolahan beri gitu, banyak makmumnya, imamnya kadida pian, kadida yang waninya maju. Jadi kada ada imamnya, ngalih mencari imam. Ada imamnya palambatan, ada yang laju benar sumbelit makmum menyasahi laju benar imamnya. Lu dinyatakan sudah berapa kali sudah menyatakan bila sembahyang yang 4 rakaat, sembahyang maghrib, sembahyang isya misalnya leh. Bila waktu nang kada babunyi itu jangan tapi laju. Sama akan aja lawan yang waktu berbunyi, imbah waktu bersuara nyaring tuh leh. Ma'ayun bener hidin, imbah rakaat ketiga keempat, masa hinak aja hidin baca Fatihah. Hanyar bismillah paninian membaca, sinin rukuk deh. Kayak apa leh membacanya? Rakaat keempat kayak itu juga lah, ju bener. Macam-macam Ada yang imam taruh sarik kurang, ada kada bisa jadi imam sarik juga orang, kayak itu juga. Aurinya imam ya, kayak ampunnya langgar ujar, kan salah juga. Kada bisa turun ke langgar salah juga. Masa sekolah agama jar, belajar agama maka kada bisa turun jar. Kan pokoknya manusia ini salah aja. Kayak itu pang sudah. Fatusamma jama'atan aqalluha imamun wa ma'mumun. Fatusamma jama'atan, bila imam dan makmum tu dinamakan jamaah sudah. Wa yahsulu biha aslu thawabil jamaah, dan mendapat dengan imam dan makmum itu pokok pahala jamaah. Sudah mendapat pahala jamaah ada imam dan makmum tak. Fadluha kabirun, kelebihannya sembahyang jamaah itu ganol. Cangang.
wala yatahawanu biha, dan tidak akan maentengkan, menganggap remeh biha dengan sembahyang jamaah, illa melainkan man, orang yang fi qalbihi, di dalam hatinya nifaqun, kada akan maentengakan sembahyang jamaah, menganggap remeh, kada supan bila kada berjamaah, kecuali orang yang di hatinya ada terdapat sifat munafik. Ila sifat munafik. Cuman ini pian diingatakan, bila kita belajar nangka ini gasan manimbak saurang, jangan hagen manimbaki urang. Han apa malam tadi? Kada bisa turun ke langgar. Ada kah itu? Gesan kita juga. Kenapa mau nyambeti orang? Ada gesan menyambeti orang atau gesan kita? Nah itu kada akan merasa penting sembahyang berjamaah itu, lalu ia menganggap enteng sembahyang berjamaah itu. Kenapa? Karena di hatinya ada sifat munafik. Munafik itu lain di muntung, lain di hati. Bepadah cinta, tapi buktinya dapat ada. Ya Allah, cinta aja. Membeli SMS sejak ada. Ya Allah, ada akun korban tak? Ada benak kuning ulun leh. Kita cinta wan sayang seseorang itu berdosa lah jar. Julun kada. Seseorang tuh cinta atau sayang lawan seseorang tuh berdosakah? Kada. Karena cinta dan sayang itu sudah fitrahnya manusia. Andakannya di dalam hati, kada mungkin kita kawa manangati, kan gitu. Tapi cinta yang berdosa adalah cinta yang dibumbui, diiringi, dicampur dengan maksiat, sesuatu yang dibenci lawan Allah Ta'ala. Cinta yang dibumbui dengan maksiat, tiap malam minggu berangkat tinya kamar jani berduaan bergepat. Nah itu yang kada boleh cintanya. Atau mencet kena betetengah malaman, mama lawan abah kada ada aja di rumah, datangi ka kosan jar. Nah itu tak himat menyalingar sepeda motor, patah salingar jatuh ditentunnya sepeda motor, mendengar kosan kosong, mama abah kada ada. Oh maliwar. Nah itu cinta dan sayang yang kada boleh. Lawan ingatakan Yona yang di hatinya lagi berbunga-bunga nih nah. Bila orang tuh sudah meninggalkan nikam, kada usah bersadih-sadih. Kalau pang ditinggalkan orang, misalnya ditinggalkan orang yang dicintai 3 hari 3 malam menangis saja, misalnya jangan. Inya meninggalkannya kenapa jadi meninggalkan ikam? Inya kada sayang lawan ikam kan kayak itu. Maapa menyayangi orang yang kada sayang lawan ikam? Kayak itu kalau dep. Nah iya tak. 3 hari 3 malam ditinggalkannya itu buktinya kada sayang. Maapa himat menyayangi orang yang kada sayang? Insyaallah masalah sayang nek. Kama qala ba'duhum fil hadis, sebagaimana perkataan ulama, sebahagian ulama di dalam hadis, inna salatal jama'ati ta'dilu 25 min salatil fardhi. Sesungguhnya sembahyang berjamaah itu menyamai pahalanya sama dengan 25 kali daripada sembahyang sorongan. Ada riwayat menyatakan 27 daripada sembahyang sorongan. Sebagian ulama itu ada yang sampai tertinggal sembahyang berjamaah, diulangi sidin, digawi sidin 25 kali sembahyang. Zuhur misalnya kada ingat kada berjamaah 25 kali sidin membayari yang kada sampat sembahyang berjamaah. Ini jemaah ini kan pahalanya gonol, manfaatnya besar.
Orang-orang yang hendak mengharapkan kemuliaan di sisi Allah merasa gonal, merasa penting kalau kita nih kan mengharap kemuliaan dari Allah Ta'ala, mengharap pahala dari Allah Ta'ala, sesuatu yang penting dan mulia lawan Allah Ta'ala ini kan kira indah terlepas ya Allah. Kita nih anom diri masih ya Allah, kasibukan kurang kada tapi banyak juga kadang sugih benar tuh kita. Inya pian orang yang sugih benar bila kawa inya beribadah, kawa turun ke majelis ilmu, kawa sembahyang 5 waktu tuh lebih gonal pahalanya daripada orang yang miskin. Orang pejabat tuh orang sugih itu banyak urusan, kawa orang turun ke majelis, kawa orang turun sembahyang jamaah. Masa pian yang ada tapi ada urusan miskin pulang anak pejabat kada kawalah kan gitu pahamannya. Iya mah. Anak pejabat kada, pejabatnya kada, seorang sugih babayanya. Masa ada kawa kan gitu. Ini orangnya sugih, urusan banyak. Ya kalau usaha banyak, toko sidin di mana-mana, kawa sidin turun. Pian toko sakilan segi 4. Ila. Rekening bank isinya 1.200. Iyalah, orang 1 miliar, 2 miliar isinya. Ya tuh kada kawa turun. Nah, makanya orang yang pejabat kawa turun pahalanya tak genal daripada orang yang tapi banyak urusan deh. Tapi banyak kesibukan. Fawaiduha katsiratun minha al-itqu wan najatu minan nar. Kelebihannya sembahyang berjamaah itu kelepasan dan keselamatan daripada api neraka. Yang kedua, salamatu minan nifaq, selamat daripada sifat-sifat orang munafik. Yang ketiga, qabulus shalah, Allah terima sembahyangnya. Ujar Nabi di dalam hadis, Inna Allah tabaraka wa ta'ala la ya'jubu minas salati fil juma'. Ini kan ada di kitab. Bahwasanya Allah Ta'ala la ya'jabu, artinya Allah Ta'ala ridha dan memberi pahala daripada sembahyang yang digawi dengan berjamaah. Artinya pasti berpahala. Jaminan dari Allah Ta'ala dapat pahala. Adapun sembahyang sorongan kan ada jaminan lah Allah Ta'ala dapat pahala. Terlambat sedikit kada apa joleh. Di rumah mati lampu jua cilai, bemasak kada kawa pian. TV kada benyala, aku menangis. Mences HP kada kawa jua pian. Mainan game kada bisa jua pian. Jadi ranai-ranai aja kita sini. Yang keempat, maghfiratul dzunub, Allah Ta'ala ampuni dosa-dosanya. Yang kelima, al-ajrul azim, pahala yang gonol. Ya, yang orang yang mengharapkan pahala yang gonol, indah benar kaluputan daripada sembahyang berjamaah, karena sembahyang berjamaah ini gonol pahalanya. Daf'ul waswasi wal hifzu minasyaiton, menolak daripada waswasnya syaitan dan daripada waswas dan pemeliharaan daripada syaitan. Ini sembahyang berjamaah tah. Ada pertanyaan. Ulun bahenu ada juga yang tas atadudi. Lalu talambat wong kada sembahyang jamaah, buhannya dilanggar. Sedatang ulun sembahyang datang di rumah, datang di manakah? Belum sembahyang isya. Buhannya datang di dilanggar, boleh sembahyang isya lalu jolon gani sembahyang. Bolehkah itu? Ulun sudah sembahyang kah aja ya? Dilanggar lagi. Nah, itu. Jadi ada suatu riwayat mengisahkan bahwa ada seseorang yang terlambat sembahyang. Imbah datang ke masjid Rasulullah lawan sahabatnya tuntungan sudah sembahyang. Lalu nya belum sembahyang. Ujar Rasulullah, siapa yang hendak bersedekah lawan orang ini, maka gandinya sembahyang.
Nah itu lalu sahabat berebut hendak menggani sembahyang. Jadi sembahyang 2 kali boleh aja. Sembahyang jadi sudah sembahyang di sini ke rumah pada ulut inta gani sembahyang bolehlah boleh. Apalagi pian sembahyang sorongan ulun minta gani supaya sembahyang berjamaah bagus lagi. Gugurnya hukumnya apa? Gugurnya hukumnya sunat jadinya. Nah, itu. Lawan pian, lawan wajib sembahyang masih. Pian kan sudah sembahyang, jadi sunat lawan pian. Adapun lawan ulun yang belum sembahyang wajib lawan ulun. Sembahyangnya, adapun berjamaahnya kada. Ujar Nabi lagi, barang man shalla lillahi, barang siapa yang sembahyang karena Allah arba'ina yauman 40 hari fi jama'atin yudriku takbiratal ula kutiba lahu bara'atani, bara'atun minan nar wa bara'atun minan nifaq. Barang siapa yang sembahyang 40 hari yang ia mendapati di sembahyang berjamaah itu takbiratul ihram beserta imam, maka inya dapat 2 kelepasan. Pertama, lepas daripada siksa api neraka dan lepas daripada sifat-sifat orang munafik selama 40 hari. Paling kada aja gerulan gawi tak umur hidup sekali barang gawi. Apalagi kita ndak belum masih miskin nih, tapi ada nih urusan nih, nah kawa kita gawi. Lawan masih anom lagi ya lah. Apalagi menuk masih di pondokan, masih di pesantren, lakas saja. Nyaman aja nih gawian ini. Men masih di pesantren tah. Benyala kan? Waktu di pesantren itu nyaman aja, soalnya kan wajib. Nyala. Nah, masalah sembahyang berjamaah ya Allah, makanya diandak di tengah nangka ini tuh. Kenapa? Karena syiar agama. Ngaran syiar itu tempatnya kada jauh dan orang kada supan memasukinya. Kada supan kalau di sini tah. Bila kita sembahyang berjamaah di kampung tuh, bersembahyang berjamaah aja. Cuman langgarnya kosong, gugurkah kewajiban kepardu kipayahan itu? Kada. Tiap rumah bersembahyang jemaah berdataan dua lagi bini misalnya adalah anak kawannya berjalan tapi langgar kosong, tetap dosanya. Jadi amun kawa atau kalida kasibukan apa-apa ya diisi ya. Kita hendak dapat pahala genal kalau hendak mulia kalau di sisi Allah. Ya Allah, supan aku aja. Supan kelanggar. Ya supan tuh bagus, cuman ada tempatnya. Jangan sarabanya supan, hendak ke majelis supan. Inya yang kada akan mendapat ilmu itu 2. Orang yang supan dan orang yang sombong. Kita tulakan ke majelis. Supan aku, ujir. Kita kelanggaran, supan aku, ujir. Itu supan yang salah. Supan yang dipuji itu supan bila kita menggawi sesuatu gawian itu yang maulah menjadikan kita dimurkai oleh Allah Ta'ala, itu yang bujur supannya. Amun dalam supan kebaikan salah ngarannya. Nah, ini 60 bulan Maulid yang di belakang nih lah. Bila ada tetangga-tetangga kita nih menyaru, kita kada auran juga, kada lapah benar juga, kada datang dari jauh juga,
bila ada yang berhajat hendak menyaru maulidan, terima, kabulkan hajatnya. Dengan mudah-mudahan dengan mengabulkan hajat hamba umat Rasulullah, mudah-mudahan hajat kita dikabulkan Allah Ta'ala juga kena. Dan sekali-sekali jangan baulah anggaran bila menyaru maulidan 1,5 juta, jangan. Pokoknya jangan. Berapa gerang memberi itu sarafian? Banyak alhamdulillah, sedikit mudahan jangan. Mudahan banyak aja tah. Bujuran jangan, kalau Bang Pian bingung hendak memberi kena kesedikitannya jak ada Bapak. Pokoknya bila buhannya betarip padahal kena ulun menyaru buahnya 1,5 juta aja misalnya, nah jangan. Ngetakan yang pemulitan di belakang leh. Kayak guru judi juli. Berapa menyarupian guru jer? Menyarupian ini berapa memberi ija almarhum leh. Ujasidin, aku kada banyak permintaan kok Ujasidin. Cuman aku minta Ujasidin sabuting disiapakan. Apa? Surga lawan isinya Ujasidin. Han apa pian? Surga lawan isinya aja. Kawalah, ada kawa. Nah, yang kita harapkan itu teh surga lawan isinya. Orang memberi kadang ada apa juga, asal beri makani kami. Nih, kasihan juga apa ngarannya karing gigi menyair. Kada dia diberi makani. Barang hajan apakah? Gabin cap burung kah? Perupuye gula di atasnya. Mah nyaman bae ta. Barang aja. Pas kita berada di bulan Rabiul Awal. Sebelum Rabiul Awal ini bulan apa namanya? Safar. Nah, di bulan Safar, awal Safar, di awal Safar itu Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam mempersiapkan pasukan untuk menyerang Romawi. Bila peperangan itu langsung dipimpin oleh Rasulullah, apa ngarannya? Putri. Bila peperangan tuh Rasulullah langsung di muka yang memimpin. Siapa? Apa ngarannya, Put? Apa deh? Dari depan. Ya nak, apa ya nak? Ghazwah ngarannya. Bila Rasulullah menyuruhkan aja sidin kada umpat dalam peperangan, apa ngarannya? Ya nak? Putri? Apa? Apa ya nak? Sariyah ya lah. Nah, sariyah ngarannya. Jadi peperangan tuh waktu Nabi hidup itu ada yang langsung Rasulullah memimpin, ada yang Rasulullah kada umpat. Rasulullah menyuruhkan sahabat aja yang memimpin. Bila Rasulullah langsung memimpin ghazwah ngarannya. Bila Rasulullah kada umpat sariyah. Jadi di awal bulan Safar Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam mempersiapkan pasukan hendak menyerang Romawi. Sebelum tulak menyerang, di pertengahan bulan Safar Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam membawa sahabat sidin untuk berziarah ke Uhud. Nah ini makanya ulun semalam membawa ziarahan ke Kota Baru bulan Safar. Di akhir Safar Rasulullah ziarah kembali membawa sahabat sidin kemana? Ke Baqi. Itulah ziarah yang terakhir yang dilakukan Rasulullah bersama sahabat-sahabat sidin sebelum meninggalnya Rasulullah. Imbah ziarah ke Baqi, lalu Rasulullah mulai gagaringan. Asal kisah, kenapa Rasulullah garing? Karena Rasulullah 3 tahun sebelum meninggal, kurang lebih 3 tahun sebelum meninggal,
sidin perang dan menang, lalu dihidangkan oleh perempuan Yahudi amun kada kambing onta. Dihidangkan onta. Imbah Nabi makan sakalinya daging